Takulandirani programu ya lero ya Cruise 5. Lero tikucheza ndi Pastor T Y Nyirenda amene ndi mkulu kapena kuti president wa Seventh Day Adventist kuno ku Malawi. Ndakulandirani programu. Zikomo kwambiri. Timangoti T Y Nyirenda, koma ndi Tony Yolamu Nyirenda. Ndithu. Ndakhoza kunena choncho? Ukhoza kwake 100%. 100%? Kapenanso 101%. Ndapitirira. Basera. Tony Yolamu Nyirenda, koma ndithu. mwachidule timangoti T Y Nyirenda. Ndithudi. Nyirenda ameneyu ndi wakumpoto kapena Nyalenda? Chifukwa kudoko la Nyalenda, kumpoto kula Nyirenda. Ah, ife so Nyalenda ya. Sasa Nyalenda ya. Yeah. Ife ndi Nyirenda wene. Nyirenda. Munthu une ndi wakumpoto. Okay, yabwino. Ya, kumpoto kwake bambo akunkhata be, mayi akumzimba. Apa palibe sopothawira ya. Iye sinzemba. Palibe sopothawira ya. Ayi. Weniweni kumpoto. Sindingazinde kapena. Osawoloka ndi limwe kuti muzibwera kuno. Iye ayi, palibe sotsolo. Ndikomwe. Kubadwa nkukulira. Tsopano kubadwa. Ndabadwira mu Lilongwe momuno. Chabwino. Kale kale pa 10 June 1958. Eish, kale kale. Inu muli kuti? Akuti akhwangwa akuyikira mu mtengo nthawi imeneyo. Oh, wina chadaona. Akale nunde mudzirusa zimene. Akalefe. Akazoti kale kale. Kona yesu Akhwangwa akuyikira mu mtengo. Inu ndero mona tinesongwe kale. Kale kale 1958. Kubadwa mu Lilongwe muno. Mu Lilongwe muno sinabadwiranso kuchipatala. Chabwino. Mudzi mwana Mkwakwa. Mwana Mkwakwa. Paja panali pali Kamuzu Central Hospital. Kodi unali mudzi umene panali mudzi umene? Mudzi umene paja. Ife tikamona timangona ngati pakhala pali chijombeka kale kale. Iya, panali mudzi wakachasuso ngati. Pamene munabadwa inu pamene pa? Mukamamva ndinagwagwa sira chingoni mene. Nagwagwa. Nde chingoni ndikaphalaka. Zimaenderana. Twe. Akamati nanchathu, nangwagwa, Mwaona? nambato. Ungodziwa kuti phalo lilipo pamene. Apa, apa. Oh. Osezora alipite kuchipatala nthawi imeneyo. Iya, Ayi. ayi, mnali mnyumba. Kungoti abasi kanyumba kameneka basi azimayi kulowa mmene muja. Kulowani mmenemo. Wabadwa Tone. Na. Ndithu. Ndiye kubadwa ndithu kuti amene dzina ikhale Tone kapena adakutchulani lina chifukwa Ayi. Tone la chizungu. Ayi ndithu, nthawi imeneyo sinali Tone. Inali Laston. Oh. Oh. Laston. Tsono Laston adapita kuti? Iya, amene yuyo pamene tidambo masinkhukano. Imati iya ya akuluakulu. Laston. Okay, Laston. Ya, za Laston sizimveka bwino ya. Ife za Laston izi zikatereko. Koma Tone. Tone. Ya. Ndikapeleka mamveka. Umveka kuti aya kachinyamata. Malika ndi chinyamata. Hi, my name is Tony. Tony. Hi, I said, hi, my name is Laston. Laston, yeah. Ah, yeah. Laston. Imatalika. Tsopano kukula muliongo muno kapena mmayendayenda. Kukula malume. Ndakulirako koyambirako mulilongwe. Chabwino. Kopano tidayendayendapo kuchokera pa ndi makhanda achimwene. Oho. Ndi adanditenga nthemene amagwira ntchito kumachinga, nthemene isi machedwa machinga mati kasupe. Kukasupe. Machinga Machinga ujata machedwa kasupe. Ine mbiri isina ifeko. Fort Manning, Fort Johnson, ndizo zikuzidziwa. Koma kasupe? Machinga. Machinga ujanali kasupe. Ah, ah. Tinkati kukasupe. Oho. Tsono achimwene makolo anali kuti mene achimwene amakutengani kuti. Ayi, ali mulilongwe momwe. Ndi adati tintenge nyamatayo. Ali awo iwo ng'ono wangayi ndintenge. Okay, chabwino. Ndikamphunzitse sukulu. Oho, Ndidzikakhala naye. Ndi adanditenga. Ndidapita ku kasupeko. Sukulu zake zina za masabuwani zijali zimene. Twe. Ati sabuwani. Sabuwani, ndikena kwa standard. Ya. Ndiye pamene paja. Yes. Ana achita transfer ndiye ndidapita kunkhotakota. Oho. Ya. Khala kunkhotakota kuja. Kudzabwera mulilongweso pang'ono. Okay. Kenaka 1969. Yes. Ndi pamene ndapita ku Blantyre. Oho. Mpaka na chaka cha tachi. Twe, ndimene Munazika mizu ku Blantyre. Kukhazikika. Munazika mizu ku Blantyre. Zikiratu. Akuti ndi town yapa mwamba usati maseweratu. Ife Blantyre. sinafike ku Blantyre. Blantyre. Timangomva kuti kuli Blantyre. Ku Blantyre. Atuzani inu anthu aku Blantyre. Imene je timati commercial city. The commercial city. Chizungu. Simasewera ya. Ayi ndi city. Mudazikika ku chifukwa chani ku Blantyre? Ya. Chifukwa chimwene amagwira ntchito konko. Okay. Komanso kuti sukulu tso ndimaphunzira komweko. All right. Ndiye chifukwa achimwene anakhalitsa kumeneko mpaka anamwalira ku Blantyre konko. Ndiye ndinakhalitsako chifukwa chakuti iwo anakhalitsako, ngasi ndimakhala ndiwo. Twe. Koma sukulu adakutengeraniyo idatheka ndithu? Iya, sukuluyo kodi ingati idachitolepherekeratu, inkati ilephereke. Malume, idati ilephereke. Padavuta pene. Kuvuta kwake nakasi chinyamata. Chinyamata chidadzalowerera. Kulowerera ndithu. Kusokonezeka. Umamenya uyu. Kumenya kagwaye kacha. Gwaye gwaye, chifukwa gwaye ndi Chichewa chakulilongo. Ikunena fodya. Gwaye. Gwaye. Ndinamenya gwaye. Ndetameneso timamwe mouja mati khasu gin, munaona? Ayi, sindikudziwa. Kudali khasu gin. Khasu gin. Gwaye. Khasu gin pambali. Khasu gin. Chinyamata chitavuta. Chitavutira. Sangalala ndi unyamata wako. Ah, mwana iwe. Mwana iwe. Chezeratu. Koma dziwa. Sudzosa mawu, ndidasangalaladi. Nkulowerera za sukulu osaganiza. Kuyiwaliratu. Ayi. Pepa. Olo pang'ono. Pepa. Ndithu, malume. Koma chakuti ndi wachifundo. Ngwachifundo, amakhala mpulogalamu yake. Eti. Chiuta Mulungu. Nanga munthu uchoka pa gwaye nkudzafika apa? Kuchoka pa gwaye, nkuchoka pa khasu gin, kudzafika kuti lero ali abusa. Inu mukamangana kumbuyo kuti koma anthu asadziwe zimene Iya, ndithu, zimene msamanenenene. Musamakweze. Moti metunena mwanthu sakumva. Musakweze, iya. Yatinene pakuti Sine iya, muzingondiona ine ndili pano. Ine amene uja kwakale atapita, ine mchindona lero. Lero tikuyeza ndi Pastor T.Y. Nyirenda, mkulu kapena president wa Seventh Day Adventist kuno ku Malawi. Nyimbo yamba ikhala nyimbo yanji? Inetu malume, ndikadalikonda ali Florence Masea. Tetezeni. Florence Masea. Tetezeni ndi nyimbo yathu yamba mpulogalamu lero ya Cruise 5, kukonda kwa mlendo wathu Pastor Tony Yolamu Nyirenda. Unayenda bwanji moyo wanu kuti mufike ponena kuti mwalowa kuchipembedzoku? Chifukwa ena amapezeka kuti amati, "Ayi, it was a calling, ayi, nangozi ndiye kuti zatere." Ena amakhala kuti anayamba ndithu kuphunzira, kumaliza, kukagwira ntchito, kena nkudzachita kulowaku. Inu munayenda njira yotani? Malume, kwa ineno ndimayionadi kuti ndi calling yeni yeni. Eti. Ekwa basi, chifukwa muja ndakuwuzirani, ntalowerera kwambiri. Komano tsiku lina ndithu ndidadzangopita ku chalichi. Basi, kungopita kwa chinyamata kuja. Kupita kuti timapitira kuti lero tikapemphera. Ayi. Ngoti tingi Ah, lero ndingopita. Ndingopita. Ndidakakumanizana ndi mlaliki wochokera ku South Africa, dzina lake anali Harold Mononyane. Akumbalula lemba. Ah. Iye amamenya Chizungu. Ife Chizungu ndi mbuli. Osamva ya. Koma panali womasulira. Ndi chilichonse amanena iyeyo ndi zimene ine ndimachita. Ndi anafika poti, "Ena anu mmatha uchalichi mutasiya mowa ku nyumba, ine ndausiya di mfriji." Fa chimwene amamwa, ndiye za ine zonso sizinalivuta. Mmabwera ndi fodya ali mthumba, mukati chalichi mudzikasuta, ine dali mthumba. Iyayi. Mona mmene amadzadandaulira, ine dzandikhudza kale mmene amati, "Amene mufuna kumulandira Yesu, bwerani kuno." Ine ndili kutsogolo, ndati, "Ine ndili pano." Zonse zimene manena atsogoleri izikundichitikiradi. Inu munena ine basi kudzipereka kuna limene, koma sikunali ku Seventh Day tu. Oh, so that's what I wanted to know, kuti Seventh Day ndiyoyambira kale kapena mudachita ku Ayi. Imene ndachita kulowa. Nkhani njakuti banja lathu kunali ndithu kugawikana. Bambo anali ampingo wa Abraham au Blackmans. Munaumvapo mpingo wa Blackmans Church? Black ja? Blackman. Blackman's Church. Umakonda kupezeka nkhatabe. Oh, kuli mpingo umene ku Blackman's Church? Blackman's Church. Blackman. Ndi abambo anali umene? Ndianali kumene, mayi CCAP. Ndiye mayi wamatitenga kupita ku CCAP ko. Etwe. Ndiye ife Mwakulira mu CCAP mo. Ndiye kumene kunali Mononyaneko ndi ku CCAP kusende kwalamba. Ndiye analalikira mwana wa mamuna tsogolo tadzipereka ndi ena. Basi, kuyamba kukhala pakalasi. Kenako kati timati catechumen class yoti udzabatizidwa. Ndekena kunadzabatizidwa 1977 ndi Reverend Kapengule. Mu CCAP. Mu CCAP. Kenaka anatiphunzitsa kuphunzitsa Sunday school, ndidamba kumaphunzitsa Sunday school. Uja wosuta gwaye uja? Wagwaye, gwaye walekatu. Omwe yani uja mbali yani mowa uja? Khasu jini. Khasu jini. Wamba kuphunzitsa mawu a Mulungu. Malalika. Kalasi. Kalasi, mpaka timapanga masewero a Christmas yacha ndi mzanga wina wache. Nayenso tsopano ndimbusa mu Seventh Day. Timati Pastor Everson, ana ndamene sitinadabusa. Everson Mnyenyembe. Tonse timaphunzitsa Sunday school. Umapanga Ndiye masewero. Everson Mnyenyembe pasewero la Christmas amakhala Kaisara. Ine ndimakhala Herod, mfumu Herod, zimaterotu taimene. Linavuta sewero la kubadwa kwa Yesu. Atasowa Yosefe ifo yoti anthu atasowa Mariya ifo yoti anthu, munthu amene anatenga loya ya Yosefe samasangalala naye mu community mo. Ndi atsikana amene kuti ine ndikakhale mwamuna wake wake. Uyu, akuti ayi, akuti ayi, ndizamusewero izi. Uichi. Akuti ayi, koma Yosefe akanakhala kwina uyo. Marume. Ndeni munangosankhatu Herodiyo basi. Basi. Ine ndizikhala Herod. Ine panizikalipa. Sewero litheke basi. Nditi makhapa sero membaja. Komano zonse zinaenda bwino bwino. Ndithu. Kuti mupezeke kuti mwachoka ku utumiki umenewu, mwakapezeka kuti muli mu Seventh Day, zinachitika bwanji? Inali 1979. Chinachitika ndi chani? Kunalibenso kuti wina anandilalikira. Anali maloto. Mwezi wa September 1979, usiku umodzi, koma date sindingakumbukire. Ndidalota maloto atatu usiku umodzi. Maloto oyamba amene adabwera mwachiduleno anali akuti ndidalota Yesu abwera. Wafika, wayimapo atavala mkanjo woyera ndi chilamba chofira mchono, ndi amayankhula nani, mawu samamveka, koma ndimaonera milomo kugwedezeka. Ndiye milomoyo ndimadzota kuti chakuti Kuyamba kuti. Ndi amandituma kuti ndikalalikire. Ndiye kumandipatsa malangizo okalalikira. Ndiye ndimati, "Ndikachita, Ambuye." Ndimene mayankhira. Kenaka ndikuona watembenuka ngati wayang'ana kumuwamba, kukwera mmwamba. Ndini mbayang'ana mwamba muja, akukwera akupita, ali mwamba muja munabwera mitambo kuchoka mbali ziwiri. Uku mtambo kubwera, uku mtambo kubwera, ndikudzakumana nkumphimba, osamuonanso. Ine kudzidzimuka, ndadzidzimuka ine, maloto indangoti andi maloto. Tulonso tabwera. Ndagona. Ndiye pamenepo tsopano ndiye ndikudzaona kamvuluvulu, kulota tsopano. Kamvuluvulu kuti ndimthawe, anakanika, nakanika mpaka kundipeza kamvuluvulu ndikundinyamula. Pukukuona ndikukwera kupita mmwamba. Ulendo, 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 mpaka nakufika pakuti kutulotu kumene kumamva kuti ndalowa kumwamba kunoko. Ehe. Koma tsono kumene kuti osapeza, sinaone aliyense. Koma phiri, ndiye mphiri muja munachoka mtsinje ukhotakhota, meandering kudzafika pansi pa tsinde pa phiri nkupanga damu. Ndiye ndinali mphepete mwa damulo. Ndiye ndamva mawu, amene alowe m'madzi amenewa wabatizidwa. Mawu, kuyang'ana ndimuone wayankhula, osamuona. Koma kuti ndilowe m'madzimu kukanika, miyendo ngati ayikumbira pansi. Kulimba miyendo. Ulimba, kenaka kudziphokonyora. Nthawi imene ndisanadziphokonyorere, ndimaona anthu akubwera ovala zakuda kulowa mmene, akamatuluka avala zoyera, akalowa m'madzi muja potuluka avala zoyera, koma ine kanika. Kenaka nakudzigwedeza kwambiri, bazikhwanga ndangogwera. Gwera mwene muja. Pava. Potuluka mmene unaniso ndavala mkanjo wa korona kwa golide pamutu. Nkupeza ndi ndodo mmanja, ndikuweta nkhosa za mpiripiri kumene zathera osaoneka. Osaona. Kuchuluka. Ndikutali kukumoneka msipu wobiriwira. Ndikumati a ndizitenge zikadye msipu kumene kucha, ndikupita nazo nkudzidzimuka. Ish. Ena kuti ziwiri zikukhala bwanji? In one night. One night nkudzagona, tuloso tabwera, nthawi timakhala uchitawira. Ndiye ndikumva munkolokosa, ndikhulupira madzi wako. Inde. Anthu akuthawa. Nthawi ndipo thawa amati nthawi ya mavuto yayamba, time of trouble, nthawi ya mavuto yayamba, ndiye akuthawa, kuthawa mavuto. Ndi nalisadamvepo kuti kudzabwera mavuto. Ndiye ndikuona kuti akuti nthawi ya mavuto, ndingowajoyina. Nkuwajoyina anthu acho mathawira Kuthawa nawo. limodzi. Ndiye nthu tonse aja tinakalowa mnkhalango, chinkhalango chothinana, kulowa mmene muja, kungolowa nkhalango muja, anthu onse aja sinaone, ndatsala ndekha. Nditembenuke chonyi, ndikuona kachalichi, kachalichiko pa khomopo kalembedwa Seventh Day Adventist. Eya, ndidabva mawu ngati aja ndamva nthawi ija ndagwera m'madzi. Lowa mmene mawu anabwera katatu, ine kutembenuka ndimuone akuyankhula, osamuona. Kachiwiri, lowa mmene, tembenuka kuyang'ana, osamuona akuyankhula. Kachitatu, but namugeza zolowamo, kungolowa mmene muchi, kudzidzimuka basi. Ndi pamene that was my turning point. Ndiye ndali ndi mzanga wina wache ameneyo anali Brother Mkoka, tinali limodzi ku skulu primary. Ndiye adadzandibwereka buku lotchedwa God Speaks to Modern Man. Ndiye mafunso anga ambiri adayankhidwa m'buku limenelo. Basi, ndi maloto aja. Ndati basi, ndukalembetsa kasi, ndinapita pa Sochi Seventh Day Adventist Primary School. Basi, kuyamba kalasi. Oh. Aphunzitsi akalasi aku CCAP. We basi. Achoka akalowa kalasi ya ku Seventh Day. Kuphunzitsidwa noko. Ambophunzitsidwanso. Uku amaphunzitsa lemba limene, uku akaphunzitsidwa Basi. lemba limene. Akaphunzitsidwa. Mpingo unadandaula aberu koma kuti aphunzitsi athu akalasi akuoneka kuti Iya, komano ndisakumbukire zakale kwenikweni, koma ndithu kudali kudandaula, makamaka ana actually. Tamene dakalembetsayo, ana okwanira 35 mwa ana amene timaphunzitsa anabweranso nawo kudzalembetsa, ndiye zinthu zake zinamkhala zongotero. Atithera mpingo munthu. Iya, ndiye ndakhala choncho, ndiye imeneyotu 1979. Yes, September 1979. September 1979. Maloto achitika. Tsono zayambika. Uku ndalemba mayeso, ndalemba aboma, nkulembanso a mission. Fani maphunzira pa skulu ya Seventh Day ya prime ya pasoche pomwepo. Chaka chimenecho ndinasankhidwa kupita ku Malamulo Secondary School. Ndiye September yomweyo kumapeto ndikumene ndapita ku Malamulo Secondary School. Eya. Popita ku secondary ngati wa Seventh Day tsopano. Ngati wa Seventh, koma sanabatizidwe. Musanabatizidwe. Wamuyamba ndithu maklasi kuno kuti apapa basi ine ndachoka uku, ndikuwera uku. Takakhala kumene kuja 1980 pamene nabatizidwa kumalamulo kuja. Tsopano damu lake lobatizira nali panja. Ndiye mmene pamaonekera ndi mitengoyo, ndi zimene ndinkalota zija. Maloto aja. Maloto aja. Aja kumafanana, scenario ija imaoneka ngatira. Kuti, I think zinazionako pene. No, ndi maloto aja. Aja, maloto aja ndiya. Akutero Pastor T.Y. Nyirenda, mlendo wathu wa lero mpulogalamu ya Cruise 5. Amenewa ndi mkulu wa Seventh Day Adventist kuno ku Malawi, ndipo akufuna atisankhire nyimbo namba 2 mpulogalamu yathu ya lero. Nyimbo imeneyono yoti timvere pakadali pa ndikadakonda yana Masalima. Imeneyo iliyonse yana Masalima. Iliyonse yana Masalima, na Masalima amayimba nyimbo zabwino kwambiri. Anamatchuka kwambiri, especially cha ma 80s. Kwa basi. Koma pano ayimbaso zina, jambula jambula mavideo. Kwambiri. Tisakesake nyimbo yana Masalima Singers mpulogalamu yathu ya lero ya Cruise 5. Ndithu. Pano. Pano tikuyankhula pano, inuyo Pastor Tony Yoram Nyirenda ndinu mkulu wa Seventh Day Adventist kuno ku Malawi. Mwina popeza zipembedzo kusiyana, pali ena achisilamu, ena achikatolika, ena CCAP, ena sangamvetsetse kuti president wa mpingo kwenikweni ndi chani, zimatanthauza amachita chani. Tatiuzani kuti kodi mu structure yanu mukati ndinu president wa Seventh Day Adventist, kwenikweni matanthauza kuti chani, chimene machita ndi chani? Oho, mu mpingo wa Seventh Day Adventist akati president, mapresident wali pangapo. Mpingo wa Seventh Day Adventist uli ndi malikulu mzigawo. Kumwera kuli imene timati South Malawi Conference. Conference, yes. Ndiyoti mipingo yonse ili kumwera ya Seventh Day ili pansi pa ofisi imeneyi ya South Malawi Conference. Ndiye kumene konso kuli president wa South Malawi, ndiyo ndi president wakumwera. Okumwera. Pakati pano chimodzimodzi, Central Malawi Conference. Conference, okay. Ku North chimodzimodzi, North Malawi Conference. Monsemo muli ma president. Tsopano ma conference onsewa ali pansi pa likulu la dziko lonseno la Malawi lotchedwa Malawi Union Conference. Ndiye kumeneko kuli presidentinso. Ndiye ndineyo. Ndiye kuti ma conference aja ali pansi pa Malawi Union Conference. Atatu aja. Ndiyeti ntchito zathu kumakhala ndithu kuyang'ana ntchito mmene ikuyendera m'Malawi monse muno. Tatiuzani kuti atanena kuti inuyo mwasankhidwa kukhala president kapena mkulu wa Seventh Day Adventist kuno ku Malawi, inu munazilandira bwanji mu 2021 imeneyi? Ine kuti mukumbukire. Ndikukumbukira. Ndikukumbukira kuli ndewu kudowa. Madzitsatira. Ndimazitsatira kwambiri, ndi ntchito yanga zitsatira. Kuti ayi, November, I think it was on 15 November 2021, yes, inde kumponera. Mpaka date. Inde. Ah, chabwino. Koma atangondiuza kuti wasankhidwa, ndinamva Chichewa kandingati kubechera, I was challenged. Ndinamvanso kuchepetsedwa. Ndidamvanso kulemera, kuti ukumva ngati chisikelo kuti mukuti Malawi yonse ino basindo mpingo mtsogoleri ndikhalene. Ndine. Pompo padambanso mantha. Yes, ndi udindo wakulu kwambiri. Yachi pena pache ndidadzakhala ndwi, anthu amene obwera kudza ndilimbikitsa. Ali ayi, mtsogoleri. Iwe, limba mtima. Pena mwake kodi ndikane, ndilole? Ndipine ukati ugenze zokana, ukumbuka za Yona. Anamtuma ku Nineve. Mimba mwasonga. 3 days. Koma tsopano Mulungutu, ukulu wa Mulungu unaonekanso pene pacho kuti Amafuna athawe. Ali m'mimba mwa nsomba. Chinsomba che chachikulu, digestive system Mulungu kuyimika, chifukwa chikana mkaya 3 days. Yali mimba diye. Fobeza no ma enzymes ako kusungunula ayona. Ayona. Asatuka chakudya cha nsomba. Ndiye Mulungu. Koma anakatuluka wamoyo. Wamoyo. Ukapitiriza mission kuti like nothing happened. Sunga mzembe Mulungu. Transport anaenda mimba mwa nsomba. Transport yapadera. Ndeni munaona kuti ine ndikapanda ndikamakazi bwana apa. Ine chitsanzo ndinacho m'Bible, koma tsopano nditha. Ndiye basi no, kenako ndangona kuti ndingokhulupirira Mulunguyo. Ndiye wina amene ndikunthokoza kwambiri adandilimbikitsa ndi mkazi wanga. Ali ayi, tiye ndipemphere kupembe, koma nayenso atangomva kumene analiko kufa kunalibeko. Koma atauzidwa kuti anamba kuliranso naye. Ali maine mayi, mayi, ndi chinthu choopsa. Iyi ndi choopsa kwambiri. Ndiye ndikuthokoza Mulungu chifukwa kuti Mulungu adatuma anthu. Panali anthu amene amandiyimbira mafoni, ena mameseji, "We are praying for you, tikupemphererani, mulimbe mtima." Izo malangizo dalandira mbirimbiri. Koma mwa onsewo panali azibusa, I think anali awiri ngati satatu opuma kuneno. Anandiyitanitsa ine ndi mkazi wanga, ali, "Bwera kuno, tikupempherera." Azibusa kuti adapuma ndi azigogo. Ndi adapemphera ndakazi awo. Pemphera, kupemphera, kutipempherera ine ndi mkazi wanga. Pamene dambano kumalimbako mtima, ali suli wekha. Kutsogolera mpingo ngati umenewu si mmene mwanenera, si chinthu chapafupi yayi. Ndithu. Kulinji kutsogoloku ku mpingo wa Seventh Day, mukamauona mwina mu zaka kati ngati 3 kazingapo zimene zikubwerazi, kuti ineyo pano ndili ndi udindo uwu, ndipo pali zinthu zina munthu ukamaona mwina woti sunakhale ndi mphamvu imeneyo, mati nditakhala ndi mphamvu ndikhoza kuyesetsa kuti izi zitatere, zitatere. Kenako ukafikapo mati tiyesere ziyani, ndimafuna kuchita zija mogwirizana ndi azangawo. Zoona. Tatiuzani. Choyamba ndi kugawanso zigawo za ma conference. Kumwera kuja, maplani to amene kukuyeneka chifukwa kwakukulu, kugawidwe, kukhale ma conference awiri, ndikuti kukhale ma president awiri kapenanso atatu. Kumene makamaka maganizo ndi atatu. Komanso pakati pano kutsogolo kwakeko padzagawidwe, pakhale ma conference awiri. Kumpotonso chimodzimodzi. Ndeno tikatero ndikuti ichichi chilikuluchi, tikuti union ichi, nachonso chidzagawidwe. Kumwera kudzakhalenso union, pakati pano union. Ma conference akuno akagawidwa ndi akhale pansi pa union yawo ya pakati pano. Kumpotonso chimodzimodzi. Masomphenya oyamba. Masomphenya achiwiri, zimenezo zimathandiza mu njira ya kayendetsedwe ka mpingo, So administrative. that's what I wanted to know, kuti zithandiza chani? Oh. Kuliko kungochulukitsa tu, kungogawagawa. Kungogawa-gawa. Aliyense kali dala mkalasi. Nde amene alembe mayina osokosera ndi ndani? Zingathandize chani zimenezi? Kuthandiza kwake nkwakuti mumatha kuwafikira anu anthu, kuwatumikira bwino, chifukwa muli ndi anthu ochepa. Tagaza mmene ndilimu, ndikuyenda Malawi yonse. Ubusa atu, upresident wa mpingo wasiyana ndi uyene kodziafikira anthu physically. Itwe ndi mgeze Malawi ino, Sanje tuchitipa, munthu mmodzi, eMbangochi tunchinji. Pamene kukanakhala kuti wali ndi president wawo. Upresident ndikuti ukuku akutumikirana, pakati pano kutumikira nde kwafikira anthu ndi kuwatumikira mzosowa zawo, kukhala kophwekerako. Okay, chabwino. Mukuona? Than kuti no chikhala chimodzi Malawi yonse ino. Pamenepo nde zithandizira munjira imeneyo. Okay, chabwino. Imene tikuona, komanso munjira yakulalikira uthenga, evangelism, ndiye kuti mapulani azipangika abwino kuja pano uku. Koma pano kuti tipange tikugezedza Malawi yonse ino, ma resources nkuchepa, ndalama kuchepa. Mukuona inepo? Ndiye kuti ntchito iyende bwino muyeneka kuti administratively mugawegawe bwino bwino. Komanso mukagawagawa, china chake chabwino chochitika nchakuti mugwiritsa ntchito matalente, maluso anthu ambiri, chifukwa momoti ukhale wekha president, ndiupeza kuti pasakidwa president angapo, ndiyoti enanso nawo apeza mwayi wochita participate, wotumikira nawo mu ntchito imeneyi ndithu. Kuti kumene kusikuli ngati kumbali ya za dziko yoti anthu amafuna kuti ine ndikhale ndi mphamvu zochuluka ndekha, mukuona kuti ine mukuti ayi, mphamvu tizigawe zikhale kwa anthu ochuluka? Etwe aku bwana, chikhadza muli apo. Nkhani ndi yakuti ntchito ya Mulungu usamayang'ane ngati kampani yako, usamayitenge ngati kuti ndi estate yako. Udziona kuti ndi ntchito ya Mulungu, ndi mpingo wa Mulungu. Usakakamire kuti ndikhala pano mpaka kalekale. Konza, zipanga zinthu zakuti mphatso zimene Mzimu Woyera wapereka kwa anthu, anthu apeze mpata wazigwiritsa ntchito, ndi usakakamirepo yayi. Ndi nkhani yake ndi imeneyoyo. Kuti tipange ngati za dziko kuti wina wache asabwerenso pano, pali ine pansi pano, iyayi, zimenezo ndio mukwiyitsa Mulungu kumwamba, chifukwa Mulungu akufuna kuti anthu ake onse amutumikire. Kupatulapo mwina ndisanafunsefunso lina, ngati pali masomphenya ena amene muli nawo, ngati mpingo muli masomphenya anji, timverere pamenepa, kwananso ndi zinthu ziwiri zawo zimene afuna kumvetsetsa kuchokera kwa inu. Chabwino, ya mutifunsa. Zoona. Masomphenya choyamba choti ndinganene ndi chakuti term yathu ikutha 2025. Ndiye tikufuna kuti pomafika pamene popo. Munomo chiwerengero cha Khristu obatizidwa a Seventh Day Adventist chitafika pa 1 million. Panopo tili ma 600 chakuti 1000. Ndiye tikufuna titafika 1 million, ndiye tikugwira ntchito yakulalikira uthenga. Chachiwiri, tikufuna titachita improve kapena kuti kukweza maphunziro, education. Tili ndi sukulu zathu zambiri zonse zikuchita bwino. Ndiye tikufuna tipeze njira zakuti sukulu zija ziyambenso kuchita bwino, zipite patsogolo. Njira ina china chimene tikufuna tilimbikitse ndi nkhani ya zipatala za umoyo. Tikufuna kuti zipatalazi zikhale ndi zipangizo zokwanira, zigwire ntchito zotumikira anthu ndithu za thanzi zofunikira. Posachedwa apa tagula ambulance, komabe kwa ife ntating'ono. Pakufunika chipatala china, kachipatala kena kanamangidwa kumpoto kakang'ono kamene konso tikuganiza kuti tikatsegulire. Zonsezo za umoyosi zifike patsogolo ndithu. Zimenezo zimene tikuganizira kwambiri. Mwachita bwino kuti mwatsekula nokha nkhani imene, chifukwa ni nkhani imene mafuna ndilolereko kuti kumbali ya zinthu zina zikupatulako kufalitsa uthenga wa Mulungu. Zikuoneka ngati kuti mwina mipingo ina ili kaye pa holiday pa nkhani imeneyi, nkhani ya zaumoyo komanso ya zamaphunziro. Mwanenapo inuyo zamaphunziro, chifukwa kuti tione ku Seventh Day kuona kuti Malamulo Sekondari aya, kungoti sekondari mwadzina Matandani ndiye aya, kungoti olo university ili kuNtcheu ija pa Lake View paja, zosapereka chilimbikitso yayi kuti kodi akuluakulu kwenikweni ngati mpingo Seventh Day ndi mpingo waukulu kuno ku Malawi. Ndipo mbiri yake inayamba kalekale. Inu mukamba zama 70 zimene malowa, koma mpingo unayamba kalekale. Kalekale. Koma tikati tione kuno ku Malawi, mwina tikhoza kunena kuti anzathu achikatolika ndi amene akuoneka kuti achilimika ndithu mbali imeneyi, masekondari awo amphamvu, ma university awo amphamvu, koma ku Seventh Day sikuoneka kuti zikuyenda kumeneko ya. Zona, palibenso munthu angatsutse kapena kukana. Mavuto nga ife amene unda amene tikuti tiyayang'ane, tikonze. Etwe zija tikunena zija, ndiye nkhani yake ndimene. Kumoyo kuso uku sikuti mwachita kugwira koma mphamvu kwenikweni yayi. Of course muli ndi zipatala za mphamvu zimene zikuthandiza kuno ku Malawi ngati Seventh Day, komabe zikuoneka ngati kuti amipingo angosiyira boma ndi ena kuti ayendetse mbali zimenezi, pamene nawonso akulimbikitsidwa kuti asangotumikira moyo wa uzimu Thupi kokha. Koma thupiso munthu ofunika kumuganizira. Zoona ndithudi, pa nkhani ya zaumoyo ndi zoona. Chimene muneka muchimvetsetse, bwana Chikhaza, muli apa kuti chipatala chiyende, zikhale bwinobwino, muchimange chikhale apo, ndi ntchito yayikulu ndithu yofuna ndalama zambiri. Ndiye ndizoona boma lukangalika, nalonso boma liyeneka kuthandizidwanso ndi mipingo mbali inayi ndinena kumbali ya zaumoyo. Ndizoona zimenezozo. Ndicho chifukwa chake tikuti kumene konso tikufuna tiyang'aneko kuzaumoyoku, nakonso ntchito iyende bwino. Ndiye ifeyo tiyesetsa, sitingathe kuchita kuneneratu pano zofa zikapanda kuchitika ndozo sikuti zichitika zakuti. Ndimafuna pamenepo. Iyayi. Ndimafuna pamenepo. Ine msendengere kandiyasi. Ndimafuna ndikakuyese iye kuti ayi, Pastor Nyirenda, mudanena kuti mudzachita zabwino. Nanga zili pati? Chabwino. Chifukwa chifukwa Ehe. Pano pa nkhani yake njakuti maplani okuti tipange ndikuwuzeni, alipo anthu ena akunja amene ndakamba nawo kuti mafuna chipatala ku Blantyre, kuli Blantyre Adventist Hospital. Pano pali Lilongwe Adventist Hospital. Ndini makamba nawo kodi kuMzuzu sitingamangenso china cha nyuwani chochedwa Mzuzu Adventist Hospital? Tukamba ndi anthu ena. Izizi si zinthu zoti tizineneratu pano ya chifukwa zidakali mbazira. Koma ndi masomphenya. Masomphenya amene ali kuti zitangotere iye zikhala bwino. Komanso ngakhale zimene zilipo zimene sizikuyenda bwinozi, tizipange kuti tsopano ziyambe kuyenda bwino zipatalazo. Ndi zimene tikukangalika nazo pano. Tikapangapanga, tiyamba kukamba nawo anthu maplani athu, mapulogalamu athu. Tikalembalemba bwinobwino, tiyambe kusakasaka ndalama, tiyambe kufunafuna ena otakhoza kutithandiza, ndife eni pamodzi kuphatikizana. Ndiye tione zimene zichitika. Akutero Pastor Ty Nyirenda, mlendo wathu mpulogalamu ya Cruise 5. Akufuna atisankhire nyimbo namba 3. Mungosankha za mpesa zokhazokha, kuli phwando lero la uche. Achimwene. Eh? Ndi wampesa tu, tsono ukundifunsa. Iya, koma mungosankha za mpesa zokha. Ine ndampesa tu. Yachitatu ikhala ndani uti? Alright. Yachitatu ikhala ndani? Ayi, tsopano ameneyo I think yabwere Alex Mandala. Okay, chabwino. Eh. Alex Mandala. Eh. Yes. Iliyonse. Nyimbo ina yonse Alex Mandala, mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, kukonda kwa mlendo wathu Pastor Ty Nyirenda. Tikupitiriza kucheza ndi Pastor Ty Nyirenda amene ndi president wa Seventh Day Adventist kuno ku Malawi. Ndikuona kuti wayenda ndithu ndi buku lopatulika. Buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu, komanso muli ndi buku ili, The Great Controversy. The Great Controversy. Ellen G. White. Eh, amene ndikupatse, utenge. Eh? Lako, tenganso Bible. Eh, aya, mtsogoleri. Eh, mkana Bible. Wandilemekeza. Eh. Ye, wandilemekeza. Bible limutenge, sinalembe modzina iye, buku liso mutenge. Tandiuzani zambiri za buku ili ndisanakaliwerenge. Ndikapeza muzotani? Umumu mukapeza history ya Chikhristu pa dziko lino lapansi. Ndipo mbiri ili umu ndi zomwe zidachitika m'mbuyo, zimene zikuchitika pano muzipeza, ndi zimene ziti zichitike mtsogolo kubwera zinthu. Ndi buku lokhala ngati la ulosi. It's a prophetic book. The Great Controversy. Controversy. Akuti timve kuti kumbuyo kulinji, Mukambe. kuchitika chiyani, nanga kutsogolo kulinji. Sindikudziwa ngati mwana ali koma Seventh Day Adventist ngati mpingo, kumbali ya zandale mumalangiza kuti anthu anazita chiyani? Oho. Inu mwafunsa bwino. Kumbali ya ndale, akhristu timauza kuti ali ndi ufulu kutenga nawo mbali pa ndale. Akhoza kukapikisana nawo ngati MP. Akhoza kukhala kamati regional chairman ya ndani cha wachipani. Wachipani. Palibe vuto. Ayi, ali ndi ufulu. Koma akabwera ku chalichi asiye ndale zawozo uko. Uko? Uku kudzapemphera, chifukwa chalichi chili ngati mayi ali ndi ana wa ameneno akuchita ntchito zosiyanasiyana. Ndiyeno simuyang'anamonso kuti muli wa opposition kapena wa boma, onse abwera kudzapembedza Mulungu. Chifukwa chimene afunsa amenepo nchakuti timaona kuti anthu ena amene ndi azipembedzonso amakangalika ndithu kulankhulapo pa zinthu zimene zikuchitika mu dziko, makamaka zokhudzana ndi ndale. Ngati mwina boma sili kuchita bwino kapena likuchita bwino, amakhala akulankhula fupifupi. Inu mumachita nawo zimenezi? Yeah. Ife tikhoza kuchita nawo, koma sitichita nawo mmene anthu ena amachitira. Pamenepo? Ndikuwuzeni malume. Mpingo wa Seventh Day Adventist ngati mpingo, as a church, sititenga nawo mbali pa ndale. It is apolitical. Sititenga nawo mbali pa ndale za dziko ayi. Ngati tu mpingo, anthu wadzikapanga, koma chalichi iyayi. Ndiye chifukwa chalichi cha Seventh Day Adventist simungamve kuti chanena zakuti ayi, chifukwa izo ndi ndale. Koma tima mpingo wa Seventh Day Adventist uli Bible based. Munalinyamulatu ili m'manja. Nanyamuladi. Nditi matsatira zimene zalembedwamo. Umu akuti ikakhala mfumu ikulakwitsa, muyidandaulire. Ndiye umu. 2, aunena kuti ukamuona nzako akulakwa, kumateyu kumene, umtenge ukumane naye mtseri. Anaita kuika chichawa chati mtseri. Mupaona enepo? Bible simatiloleza kuti tichite publicize zoyipa za inuyo, nditi zikalengeza uko achikhadza ngotere ngotere. Chifukwa aliyense ngochimwa. Ife uno mbali imene tingatenge, number 1, kulipempherera dziko, ndikupempherera atsogoleri kuti Mulungu alowererepo. Ndiye iye Mulungu adziwa yekha kulowera kwake alowerera chotani. Number 2, tithe kukamba nawo atsogoleri a dziko aja. Tibuke appointment, tikakumane nawo ndi tikawuze kuti apa mupaona bwanji apa. Akulakwitsa. Osatinso kupita kumene kujako kunena kwakenso konyoza, iyayi, ani kopatsidwa ulemu wawo. Ndiye mwauze kuti apa sipakwenda, mupaona bwanji apa kuseri. Koma mmachita zimenezozo? Eh? Mmachita zimenezo? Ife? Eh? Oh. Chifukwa chimene chingachitike, anga sinkuseri, ndengati ziuchitika kapena sizichitika kuseri, ife sitingadziwe. Ndeti amakachita kuseri. Zoti musadziwe. Pomwena sizichitika nkomwe kuseriko. Iyayi, msasizichitika mkomwe. Mufuna kuti tizichitobora, musamati sizichita mkomwe. Mafoni ndi mafoni timayimba. Bwinobwino kuyimba foni, nyamulo yangula nawo atsogolere. Ndikucheza nawo, nkupemphera nawo. Chifukwa ena amaona ngati kuti mmene mmachitira approach imene mwanenayi ndi yoti kwa amene amalankhulana nawo amadziwa kuti ayi, musadandaule, tikuyankhula nawo, tikuchita mbali yathu. Koma ena amaona ngati kuti ngati mpingo mwalekerera kuti zinthu zizingochitika ndipo simukuonetsapo nkhawa pa zimene zikuchitika, zimenenso zimakhudza anthu amene amapemphera nawo kuchachi. Zoona. Ife mpingo wa Seventh Day Adventist uli well organized, ndi wolinganizika bwino. Kuli department yachikhalire imene imakhala ya liberty, timati Christian liberty, eh? Imene yoyo ili ndi mtsogoleri wake. Ameneyo ndi amene ngati pena pache zati mwakuti mwakuti amapita kukafotokoza, makamaka zikakhudza mpingo. Mukuona, mwachitsanzo, tiyerekeze kuti mayeso ena aperekedwa Saturday, limene ife ndi Sabata malingana ndi Bible. Ndino ife timatha ndi through that department kukalankhula nalo boma, kukalidandaulira bwinobwino. Mwangati panopa kuli ma interview ya zina zake zimene zikubwera, pena pake twe batabuka kale appointment. Tikakambirana. Koma osati chikalata kuyika mu nyumba Iyayi. kuti ayi, ife ngati ampingo wakuti adandaula pa zakuti zakuti. Somukupanga bwino, iyayi. Chimene tikhoza kutulutsa, komano sichikhala mnjira yonena kuti "Ei, koma kapena tikachilemba chipita kwa iwowo straight kudandaula mbali yathu. Mukumvetsetsa? Eh, ndamva. Pakuti paja ife tikupsinjika, sizikutikhalira bwino, tithandizeni basi. Koma kuti tifike poti batidzirengeza, hey, sizikuyenda, hey, ndetisandukaso chalichi chisanduka ngati civil society group. Mukuona tsopano chisandukano ngati, chifukwa chalichi muja mumakhalatu anthu azipani zonse. Ezone. Akhristu. Ndi awa ausapota ichi, awa ausapota ichi, sapota, ndiye ena ausapota bomalo. Koma Ndiye inu mukagundika ngati chalichi mwamune, awa mwaluza. Yeah, koma mpingo usakhale chete pamene zinthu zikulakwika. Ndiye kukakumana nawoko. Okay, chabwino. Sukuyeneka kukhala ndi chete ndikugwirizana nanu. Koma usati kuima pachulu, yeah, ite Seventh Day sitero. Koma ipite, ibook appointment ndikupita kukakumana. Kodi chiphunzitso cha mpingo wanu chimati chani pa nkhani ya amayi kutenga maudindo akuluakulu mu mpingo mwanu? Tiona kuti munakambapo za ma conference atatu aja, ya kumpoto, ya pakati ndi yakumwera. Amayi saonekako kumtunda akuyayo apa, kungopa mwina kudolika kokha, nanga si dolika ndi azimayi amene. Koma ku ma conference iko sikwenikweni yayi. Kuma conference iko sikwenikweni. Kuti akuluakulu oti akuyendetsa ma conference. Mukati akuluakulu muthanza ngati a president, ngati aujeni, simuwaonadi. Koma sikuti kudatuluka lamulo kapena kuti kuli lamulo lisangakhale apo. Ndizimangochitika basi. Ndiye palibenso lamulo, simungalilonse kuti ndililili apo. Chimachitika ndi chani zodabwitsa kuti zimangokhala choncho kuti? Basi tu, ndimene zilili, chifukwa chakuti kulibe lamulo lowaletsa. Kulibenso lamulo loti palibe statement yakuti azimayi asakhale apo, ayi. Koma mukapita kumene kuja masankhidwe a mu Seventh Day Adventist posankha atsogoleri, sizimakhala zaisawawa, aa, kumakhala timati nominating committee, imasankhidwa komweko. Ndiye nominating ija imapita, committee ija imapita. Ukapanga masankho ndi abwere nawo mayina aja, alengezedwe ku nthumwi zonse zabwera zija, ndi nthumwi zija zinenepo mawu, moti ena amatha kubwezedwa, iya, bwerere dzina iliya. Itu ikubwerera, mukakonzanso lichoke limenechi. Mukuona, so mukapita ku nominating committee, inu yonse mungaite kuyika ma parameters kuti mpange chakuti, mpange chakuti, fa zinthuzi ndi mwini wake. Izizi zasiyana nzandale, ndi mwini wake Mulungu akuyika anthu. Ndiye ife timati pempherani, yambani kutchula mayina. Simukuona ngati panafunika mwina kukhala ndi a deliberate arrangement yoti tilimbikitse kuti amayi azitha kukhala nawo, potengera kumene tikuchokera tsopano ngati dziko, ngati anthu, pozindikira kuti ndipovuta kuti anthu angangoganizira kuti mwina mayi uja atakayendetsako kumeneko? Ndiye pofuna kuwalimbikitsa anthu kuti ndizotheka mayi uja kukayendetsa kumeneko, tikhale ndi ndithu kalamulo kapena kandondomeko koti tatiyeni tilimbikitse zimenezi. Chabwino. Tsono malume, dziko, ma civil society ndiyene utero akupanga zimenezozo zolimbikitsazo. Ndimuja ndakuwuzani kuti inunso mukangoyamba kutere ino, tilimbikitse, tilimbikitse, eventually mupeze kuti mwamba kuyendetsa mpingo ngati a civil rights group, si chalichiso, chifukwa chalichi timakhulupirira kuti posankha atsogoleri, mwini wake ndamene ayike atsogoleri Mulunguyo. Ndi mmamba mwapemphera, tikutenga chitsanzo cha m'Baibulo, anthu adapemphera kupemphera, "Mutipatse mtsogoleri," mpaka mzimu kuti, "Mundipatulire Barnaba ku ntchito imene ndinamuyitanira." Tsono timasiya m'manja mwa Mulungu mwini wake kuti iyeyo ndi amene apereke anthu ndi through people. Tsono inu mukamba kupanga malamulo anu anthu kuti ayi, kuti zibalansa, tipange chonje, tipange chonje, tipange chonje, ndiye kutsono mukuyendetsa ndinuno masankho, mwasiyano kudalira pandani? Pa Mulungu mwini wake. Ichi chinthu chali chasiyana ndi dziko. Yezone. Chifukwa dziko limakhala ningoti ali la aliyense, pamene chali mwini wake ndi Mulungu. Anati, "Pa thanthwe ili ndidzamanga mpingo wanu." Akumanga ndiye iyeyo mwini wake ndi apereka atsogolera. Ndiye tsopano ife tikakhala pansi kunena kuti tibalanse, mpezeka chinyamata mwakuti mpezeka, ndiye nchifukwa yake tsopano mudzafika ponena kuti mukamba zimenezo kudzabwera zina, mudzamva kuti tsopano tibalanse kuti pasakhale tsankho, pakhalepo wina woyimira ma gay. Muyamba kupita kutali chifukwa mukubweretsano maganizo a anthu pakasankhidwe ka zinthu za mchalichi. Ndiye nchifukwa yake timati tingomusiyira mwini wake Mulungu. Nominating committee pita, likakatuluka la mzimayi kumeneko ndikudutsa, monga mmadera ena atulukapo maudindo ena ndi ena. Lema ndikuwuzeni, ku General Conference, likulu la dziko lonse lapansi, kudali vice president wa chizimayi. Zinachitika, anakhala vice president ndipo anayigwira bwino kwambiri ntchito yake. Kusenza kuti palibe vuto, zikhozochitika. Zikuzochitika. Zinachitikako uko. Zinachitikako. Zona ndimene ndikuwuzani nayo kuti koma palibe lamulo lakuti lakonzedwa kuti mwakuti mwakuti, kulibe. Ena ndamva akambirana kuti ine mpingo wa Seventh Day ndimaudandaula, makamaka maulaliki ake umaoneka ngati kuti umakangalika kulozaloza zimene zikuchitika m'mipingo ina, m'malo moti azingolalikira za chipulumutso kumpingoko. Koma kuti ya mpingo umene ucha, hayi, mpingo uwo, pamene kumene kucha mpingo umeja ndi wa Satana, iya, amene amatsogolera mpingo umene ucha ndi Satana, chidindo chidayika pamphumi aya kuti kodi ino iya alalikireni anthu anu asiye uchimo akalowe kumwamba. Zimene akuchita nawo koko zimenezo ndi zina. Malume, pali zinthu ziwiri. Number one, ndiyonena kuti pali anthu ena amene timati overzealous people. Mundimvetsetsa? Eh. Choonadi ichi ndichi fo zimene akulalikira zikuti akunama, ndi choonadi, koma akuchilalikira motani? Akulalikira molasa anthu ena, mokhumudwitsa anthu ena, monyoza anthu ena, zomwe si bwino, overzealous. Mundimvetsetsa? Samalephera, amapezeka. Ndiye mukaona amene aja, sikuti ndi Seventh Day yonse. Awa ndi ma overzealous people, anthu no kanditi chani, anthu ofuna kuthamanga, pitatu patsogolo, overtake, amapezeka. Number two, choyamba chimene chocho, eh? Koma cha number two, nene kuti nthawi zina ukhoza machinena choonadi chibwinobwino mosakhala ngati amene akukhala ma overzealous we. Koma nthawi zina ukanena chinthu chimene chili choona chachilungamo, ukuwalangiza anthu amene akuchitawo, amayeneka akwiyedi chifukwa amaona ngati ukuwanena. Mundimvetsetse penepo? Oho. Komano sukuwanena chifukwa chinthu chikunenacho, ine ndimakhulupirira kuti ndi ngati ineyo wina wache akulalikira, ndiyeneka kucheka m'Baibulo kuti chimene akulalikira zilimo kapena ayi. Mukuona? Ndiye ngati zilimo m'Baibulo, ndiyeneka ndizitsatire chifukwa ndi Baibulo likunena. Ndiyeno tikamanena zinthu zimene mwina mipingo ina sichita, imachita mwa mtundu wina, ndiye tinena mmene lalembera Baibulo basi, ino ndio wamba kunyoza. Ndiyeno koma sikukhala kunyoza, kumakhala kulozerana. Mwachitsanzo, inu ndine timadziwa kuti kuchita chigololo ndi tchimo, nzolakwika, Baibulo kutero. Ndiye ukangoyamba ulalikira kuti kuchita chigololo ndi tchimo, Baibulo likukana, ndiye mavesi mbewani pa munthu amene amakonda chigololo apsa mtima. Nizone. Ali sangaone zina zonena, ulaliki ndi ulaliki basi, nkhani yake ikhale chigololo. Wapsa mtima chifukwa watosedwa pamene pali vuto lake. Ndi anthu amati tikunyoza mipingo ine, umwe ayi ndithu. Ine ndikuwuzeni, bwana Chikhazi, adani a mpingo wa Seventh Day Adventist ndi atatu. Ndi atatu. Tiadziwa. Amene wonso Bible lidanena kuti ndi adani. Woyamba ndi Satanayo, amene ndi mdani. Bible limati amene ndi mdani. Lachiwiri ndi tchimo. Bible limati danani nacho, ni choyipa. Muona nepo? Yachitatu ndi imfa. Akuti mdani wotsiriza amene adzathedwa ndiye imfa. Ndiye kulalikira konsetu kulalikira nkuti anthu apulumuke kuchoka ku zimenezo. Zitatuzo. Koma osati mpingo kapena anthu, gulu la anthu ndiye khala adani athu, ayi. Koma kuti ukamanena china chake, something is wrong, went wrong in this world, and that is true. Ndiye chimene chocho tikachita point out, basi mukunyoza. Ndiye pamakhala vuto. Koma ena amawonjezadi chifukwa kufika po kuyamba kutchula mayina, kuyamba akuti acha antsogoleri lemba. Ndikudziwa kuti akuchacha, mukwadziwa mutombo. Inu samurati, inu simati ndikufuna kabudula, inu malalika imene zija. Ndanyoza Iya, inu manyoza pamene paja. Kuti kabudula. Mukunena kuti iyayi, kulalikira kupemphera munthu Mulungu samakhala ngati kumukalipira iye Mulungu, kumachita kuti Ambuye ndikufuna chakuti ndati kodi iwowa akuzembera ndani? Fa ena amanena choncho memone. Iya, palibe pamene timazembera. Nkhani njowauza anthu chilungamo. Kamayankhula ndi Mulungu, yankhula ndi tate wanu bwinobwino, voice ya bwinobwino. Wakuka mapanga choncho. Ngati ndasankha kuti tate wanga ndiyankhula naye moti kabudula, ndilekeni ndiyankhule naye. Tsopano iliyo ili atate abambo kunyumba kuchemba. Iya, ngati ndimene timayankhulirana. Ndikabudula. Anthu ena ndime amayankhulirana, ndime amavanirana ndi olo anthu ena amene amagwirirana ndi bambo awo. Ena sakumbatirana ndi bambo awo, ena amakumbatirana, ena amakhalirana pamwendo, ena ine bambo anga ndimamuyankhula mmene ndaganizira, ndikhoza kumukalipira, ndikhoza kukuwa, ndikhoza kutani. Akulu, ndi ulemu pene kuti mpaka ine mwauza kuti mupita nthawi yanji kuntchito, mwachedwa bambo. Musamachedwa, akakuchotsani ntchito, tidya chani bambo? Nena muyankhule ndi bambo choncho. Iya, bambo mumpatse ulemu kuti bambo, mmene muchedwa kuntchito, akakuchotsani ntchito, ziyenda bwanji? Tivutikatu pamudzi pano. Amatero timpatse ulemu kholo lathu. Akutero Pastor T.Y. Nyirenda. Malume, ndokuzani. Nyimbo namba 4. Tichite nyimbo namba 4, program ya Cruise 5. Khala nyimbo yanji? Ah, imene tsopano. Ine ndipemphe ya Balaka Seventh Day Adventist Choir. Yes. Balaka Seventh Day Adventist Choir, Police Choir imeneyo akufuna tipatse nyimbo. Balaka Police. Yes, Balaka Police. Yes. Seventh Day. Nyimbo number 4 mpulogalamu ya lero ya Cruise 5, kusonyeza kuti nditati ndikufunseni mmene zinthu zikuyendera mdziko muno kumbali ya kayendetsedwe ka dziko, simungayankhulepo ya? Iya, ine sindingayankhule kupita pagulu. Ayi, koma inuyo kuti mwati kundifunsa, zimene ndikhoza kuyankhapo ndiyankha. Zimene singathe kuyankhapo ndikuwuza ndi kumeneko sindinganeneko kanthu. Chifukwa mudziko muno mwakhala mukuchitika zinthu zambiri, ndi atakhala kuperekapo maganizo awo pa nkhani ya mwina ntchito ya boma kulimbana ndi katangale, pa nkhani ya ulimi mmene kuyendera, nkhani ya fetereza ndi zina zotero, nkhani ya zinthu za ndale mmene zikuyendera, kuti atsogoleri athu akukwaniritsa malonjezano amene anapanga mmene ankapempha anthu, ankamema anthu kuti awavotere. Zonsezo ndi zinthu zoti anthu ena ngakhale amipingo akhala akulankhulapo, ena akudzudzula, ena akutamanda, koma sitikudziwa kuti ngati mpingo wa Seventh Day Adventist ngati muli ndi position kapena stand imene mwatenga kuti ife tikuyankhula motere. Ayi, ife tilibe position, tilibenso stand, palibenso chimene tinganene. Nkhani njaunena kuti muchandinafotokozera muja, Seventh Day Adventist monga mpingo timakhulupirira kuti munthu aliyense ali ndi mbali ziwiri, ali ndi ma strengths, ali ndi ma weaknesses. Chizungu, Chichewa ndoti munthu amakhala ndi mbali ziwiri, mbali zofowoka yofowokera ndi mphamvu zake. Za mphamvu zake. Ndiye kulibe amene angakhale perfect. Ndiye kuti tonsefe timazindikira zimenezozo. Ndiye kuti no ifeno titenge mbali pamene papo anthu tu ino, mwachitsanzo muona kuti palibe boma limene sanalimbane nalo anthu kuyambira patsamunda, alimbana nawo out. Koma boma lilonse limene labwera anthu ayikapo madandaulo, ena ayamikira, chifukwa kuti munthu ali ndi mbali zingati? Ziwiri. Ziwiri. Lililonse kufikira na pano. Tsopano tikhoza ife ngati mpingo kumalonjeza yapa mwakuti, yapa mwakuti, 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 kenako kaya zikhala bwanji tsogoloko pabwera ena kadzitani apeze kuliso mavuto enanso. Ndi tidzakhala ngati ife anthu tikungoapusisa, tingoanamiza, chifukwa palibe human institution imene idzakhala perfect. Muona enepo? Ndiye ife chimene tiyeneka kuchita ngati mpingo ndikupempherera dziko, kumalipempherera, Ambuye lowereranipo. Koma kuti titenge mbali kuti iye zafetereza simukuyendetsa bwino apa, zimene zozo zili ndi enu ake oyankhula. Oyankhula enu ake ndiye amene amayankhula aja, civil society, awandani apa chani, ena apita azipanga chani, ndiwo ndiye zawo zimenezo. Ife zathu kulalikira kuti anthu tikafike kumwamba. Ndiye ifeyo ndifake timanena kuti sitingatenge mbali. We are apolitical. Apolitical. Actually pali langizo ndithu lonenedwa kuti ukangoyamba, kandiwe mbusa, ukangoyamba kupanga za ndale eno zoyankhulayankhula moteromo, basi ino akuchite relieve udindo wako. Utule pansi. Etwe nakasiwoyamba izi, pita kapitilize, chifukwa kuchali chikukuchite impress konse abwere, kaya wotsutsa boma, kaya wolamulira, onse abwere kuchali ndi wolandiridwa. Ndiye ngati Ifeyo mu Seventh Day alimu amene ali mboma, alimonso ali kotsutsa, koma onse aja akabwera pamgonero akusambitsana mapazi, akudya, akucheza, kusangalala bwinobwino, chifukwa ukuku ndi kuchalichi. Panopo tikudziwani ngati mtsogoleri wa Seventh Day Adventist, komanso ndinu mumalalikira. Munagwirako ntchito mu office kuti ngati munthu kuti aya? Ayi. Eh? Malume, sidagwira. Nthawi imene ndidati ndalowerera ku Blantyre, ndayeseza nthawi ina yache kuisiya sukulu, sinkuifuna. Basi ndati ndikambe ntchito. Ndapita ku Portland, nthawi imene timati Portland Cement. Portland Cement, yes. Company. Lafarge. Ndidapita kumeneko. Basi anandilemba. Basi ndizinyamula matumba kumakweza mu truck, nako nanyamula kwambira mmawa kumakweza. Ayi, inandipwereka. Pofika 12 koloko mena kukhanga ndipita ku lunch, womwewo sinabwereso kudzisiya. Ati ndi ulesi koma pamene osati ndi ulesi koma pamene asati amageba imeneyo mpaka kuje miyezi kumata. Malume, ndamboganiza ndikoma ine ndikhalira izi pikula kudunya masimenti, matumba kweza mpaka liti? Iya, itsogolo anga singakhale. Ntchito iziwawa, amatero ntchito iziwawa. Chipweteka kumene. Chipweteka ntchito. Koma tsogolo sukulu ibwanji? Ndindaganiza ndikapitize sukulu. Ah, okay, chabwino. Basi, de kuchoka ine sinagwireso ntchito ina iliyonse. Sindikukhulupirira kuti ndidzagwiranso ntchito ina iliyonse. Inu mankhazika mutumikiyo basi. Ineyo ijana nditanira ije ndimene. Ndimeneyi. Basi, dzibwere. Komano ena amene kuti ndi ntchito yo mmene manena mucho, ndi ntchito yolemetsa monso ndi yocheni to the extent yoti umapeza kuti munthu you don't have a life, umangopeza kuti basi tu you are being tossed from one corner to another, kufika poti kodi ineyo ngati munthu ndili pati apapa? Malume, bwana Chikhadza, apa munena zomzoona. Eti? Ndifo yake anthu amene kadzitipempherera nthawi zonse uli pa msewu akuimbira, timalandira mafoni ngakhale 2 am, 12 o'clock, midnight. Ayi, ayi. "Mundipempherere." Ndikupemphera naye munthu pa foni. 2 am? Eh, timalandira mafoni. 2 am pamene kuti makhala kuti takoma kwambiri kapena. Ide pakorasi nthawi nake ku Blantyre anati imbe banja lina lake la kuzingwangwa. Anatiimbira ndithu matu basi kubwera mziziri bwera atayamba namo, tinanyamuka ine ndi akazi anga. Ulendo. Eh, takakhala ubwere kumpaka 6 koloko mamawa. Iyaya. Tikulimbana kuti banja lija ligwirizane. Kuti chafuta ndi ntchito chani? Imeneyo chimene atitanira Mulungu ndi chimene chimenecho. Chocho andi munachilandira chimene. Eh, komanso akakuitana ndiwe mbusa, monga ine ndine mbusa wa mpingo wa Seventh Day Adventist. Koma ndine mbusa wa aliyense. Ndiye kuti aliyense wa mpingo ina unonse atandiyitana, "Mundithandize kupempherayo," sulinena kuti ngati ndi wa mpingo wanga, ah. Anandiyitana kutumikira anthu. Moto mpingo wina atakuyitanani kuti, "Pastor Nyirenda, tifuna mudzatilalikire." Bwino, bwino. Tili ndi chitsitsimutso, tili ndi Bwino bwino, ngakhale atakhala asilamu. Mukapantha mawu umenewo. Bwino bwino. Osati aine ndine osati iya oho. Tikutumikira anthu amwe. Ezona. Ndikalalikira bola alole kuti ndilalikire za Yesu. Koma muzikambonera ziyani panera zija. Iyayi, zimene yatu zili ndi nthawi yake. Mukambonera ziyani. Nthawi yake timati effort. Akakuthamangitsani kuje. Iya, kuti athamangitse zili m'Baibulo. Effort. Eya, kumeneko yamubwere chifukwa kumene kuja nditi makapanga zimenezo, mwaona? Koma kawiri kawiri ngakhale kukhale ku effort kwamene timamkweza ndi Yesu. Izizi ndi zina zakuti anthu azidziwe kuti zimayenda bwanji, chimachitika ndi chani munthu akafa, zimenezo. Mmene mukuya kuno mati ndimaonera mpira, mmaukonda mpira, eh? Kapena mmangoyena kuti ngati kuti kuiwala ko kuti ndioneko zina ndichotseko maganizo? Msontocheza zomwe mungubweretsa. Iya, nangufa ndingodziwa nangasa anamona amene ayisangaone mpira. Iya, nthawi imene ukupumula umatha kuchita relax, ndiye umatha kuonera mpira. Nthawi zina pamene paja kuonera zina zofunika zopatsa malangizo, makamaka news. Ndimakonda BBC, Al Jazeera, CNN. Kuti mudzati kunjaku kuchitika chani. Kukuchitika chani, makamaka chivomerezi chachitika ku Turkey. Ukraine akani ku Turkey Ku Turkey. ndi kujeni ndi ku Syria. Syria. Timene ndikufuna tidzimva kufupafupi zimene ndi zizindikiro za masiku otsiriza. Muona sana ndikudzakhala zivomezi. Ezona. Ibwe. Ezona. Kuona monga dzikunaje BBC imaonetsa kuti mayi wina antulutsa padapita close to 2 weeks ali pansi pa marabu koma ali moyo. Ali moyo. Koma atafoka. Muona, that's a miracle. Etwe pansi pa zimarabu, ndiye timakonda news meyo, ndiye imeneyo timaonera, ndi apa ayi. Tinakhala tinachita relax. Madamu pambalipa. Takazinganikantedza. Basi. Tizionera jena. Kuona. Tikafika kumapeto kwa kucheza kwathu ndi Pastor Nyirenda, ndikupatsani mwayi kuti mungayankhula mawu anu otsiriza, makamaka ngati mtsogoleri wa mpingo wa Seventh Day kuno ku Malawi, tisanafunsane mafunso enieni otsiriza. Okay, ine choyamba zinthu ziwiri. Ampingo nonse wa Seventh Day Adventist, ndikupempheni kumene muli, kondanani nawo anthu onse amene muli nawo pafupi, apatseni ulemu wawo, alalikireni uthenga wabwino muchikondi, komanso enu ake mukhale okondana wina ndi mnzake. Kumtundu wa Malawi wonse tsopano, khalani ogwirizana. Dziko likuti litukuke pakufunika kugwirizana ndi kugwira ntchito ndi mphamvu. Palibe chimene Mulungu anatimana. Tili ndi nyanja, Lake Malawi, Lake Kazuni, Lake Chiuta, Lake Malombe, mitsinje ngati Shire ndi inayo. Palibe chifukwa chake tidzisauka. Kulemera kuli mmutu, kusaukanso kuli mmutu. Mmene tikudziganizira enu ake ndi mmene titi tikhalire. Chotero Amalawi, nkhani chakuti tiye tigwire ntchito ndi mphamvu, koma tichite zinthu moopa Mulungu, tipewe corruption, tipewenso kudana wina ndi mnzake, tikhale anthu ogwirizana, tigwire ntchito, pamene dziko lidzatukuka. Ndikufunirani zabwino zonse Amalawi onse. Mulungu akudalitseni kumene muli. Zikomo kwambiri. As we wind up, I've got a set of questions which I would like to ask you, to which you can only answer yes or no. Okay. But first, I want you to tell me your full name. What is your full name? My full name, you said TY. Yes. T is Tony. Tony. Like Tony Blair. Tony, yes. Y is Yoram. Then Nyirenda. Nyirenda. Tony Yoram Nyirenda. Do you have any tattoos? No, not at all. Do you have any piercings? Not at all. Do you have children? Yes, I do. Are you married? Very much. How can I have children without being married, brother? Have you ever shot a gun? No, I haven't. Have you cried over someone? Yes. Have you fallen in love before? Yes. Have you killed a chicken before? Yes. Have you killed a goat before? No. Have you killed a cow before? Not at all. Have you gotten into a fight before? Yes. Have you gotten any surgeries? Yes. Have you ever been hospitalized? Yes. Have you donated blood? Yes. Do you know your blood group? Yes. Did you get the COVID-19 vaccine? Yes. Did you get the cholera vaccine? Yes. Have you ever smoked weed? Weed? Yes. Not at all. No. Would you smoke weed? No. Have you ever drunk alcohol? Yes. Do you drink alcohol? No. Have you broken someone's heart? Yes. Have you had a crush on someone? Yes. Timalize choncho kucheza kwathu ndi Pastor Nyirenda. Thank you very much. Tathokoza. Tathokoza. Koma nyimbo yomaliza inasankhe yayi. Usinasankhe. Yes. Faithful Today. Faithful Today. Akuti Mbuye tifuna inuyo. Ifuna nyimbo imene imandipeza bwanji. Nyabwino kwambiri nyimbo imeneyi. Tikufuna ndi Yesu. Dziko lonse kufuna Mbuye. Kuti zonse ziyende bwino. Tikumaliza choncho kukonda kwa Pastor Nyirenda, akuti Mbuye tifuna inuyo, kuimba kwa Faithful Today, kumalizanso programu ya lero ya Cruise 5.